Agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Tanzania. Mu gitondo cyo kuwa gatatu Abanyatanzania baramukiye mu matora y'umukuru w'igihugu. Ni amatora benshi bavuze ko ari ikinamico, aho Samia ushaka manda ya kabiri ahanganye na Suluhu kuko bashoboraga kuba bakandida banyawe yafunze abandi bakabuzwa kwiyamamaza. Mu makuru make yavaga muri Tanzania abanyamakuru bavuga ko amatora yatangiye mu mutuzo kandi yitabirwa n'abaturage mu mujyi wa Dar es Salaam. Gusa uko amasaha yagiye ahita haje kugaragara imyigaragambyo y'urubyiruko rwirukanka mu mihanda na polisi batera imodoka za polisi amabuye, abandi barasa ibyuka biryana mu maso. Abaraguze umutwe bavuze ko aya matora agomba kwegukanwa na Samia Suluhu asa n'uko bisa naho ari umuhango wo kumwimika atari amatora nk'uko bisanzwe bigenda. Amashyaka nka Chadema na ACT Wazalendo asanzwe urwanira ubutegetsi na CCM yabujijwe kwiyamamaza, ndetse abajyaga biyamamaza nka Tundurisu ubu barafunze naho Ruhaga Mupina ubonwaga nk'uwagorana mu matora yangiye kwiyamamaza ku munota wa nyuma. Miliyoni 37 z'Abanyatanzania nibo byiteze ko bagomba kwitabira aya matora. Ku rupapuro rw'itora hariho abakandida perezida 17 barimo abagore 3 barimo na perezida usanzwe Samia Suluhu Hassan ubutegetsi igihugu kuva mu myaka ine ishize ubwo asimburaga John Paul Magufuli witabye Imana. Bitandukanye nuko byawuzamira abakandida barwanya ubutegetsi barimo Tundurisu w'ishyaka Chadema na Ruhaga Mupina uyobora ishyaka ACT Wazalendo ntiwemerewe kwiyamamaza. Tundurisu afunze kuva muri Mata y'umwaka ashinjwa ibyaha birimo guteza imidugararo muri rubanda ahanini bishingiye ku magambo yavuze asaba abaturage kutazitabira amatora. Ruhaga yabwiye ko atujuje ibisabwa kugira ngo yiyamamaze. Ni amatora atarakiriwe neza navuga ko bahanira uburenganzira bwa muntu, aho bashinje ubutegetsi bwa Samia Suluhu Hassan kuniga bashoboraga guhangana nabo, none bakaba ari amatora ya Samia na Suluhu nk'uko babivuga. Perezida Suluhu aramutse atoye bwaba ari ku nshuro ya mbere kuko yatangiye kuyobora 2021 ubwo asimburaga Magufuli witabye Imana. Suluhu yashimiwe kuvugura politiki zirebana n'ubuzima mu gihugu, yemerera abakobwa babyaye kongera kwiga. Icyo gihe yatangiye kuyobora mu nkundura y'icyorezo cya COVID-19 aho yasimbuye watacyemeraga. Ku bwa Samia politiki yarahindutse ndetse batangira kwemera gukingira abantu. Komisiyo ishinzwe amatora muri Tanzania yatangaje ko imyiteguro yose yagaze neza ndetse amatora agomba kuba mwituze. Uretse amashusho agaragaza urubyiruko rwigaragambya, ni amatora biteganyijwe ko kurikirwa n'indorerezi z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba zirimo kandi Vice Perezida wa Komisiyo y'igihugu y'amatora mu Rwanda Habimana Kizito. Samia Suluhu Hassan imyaka 65 yabaye perezida wa mbere w'umugore utegetse Tanzania nyuma y'urupfu rutunguranye rwa Dr. John Paul Magufuli wari umaze igihe gito yatangiye manda ya kabiri. Nararanganije amaso ibinyamakuru byandikirwa muri Kongo Kinshasa. Abanyamakuru bakiza amakaramu ku mpapuro barandika. Manitswe ubushinjacyaha bwa gisirikare Kinshasa muri Kongo Kinshasa bwasabye umusirikare w'ipeti rya Juda gufunga imyaka 10 kubera amashusho yakwiriye ku mbuga yambaye impuzankano ya gisirikare arimo gusomana n'umugabo barimo kwitegura kubana. Ntibashaka Aba umusirikare wa Kongo yatawe muri yombi kuwa gatanu ushize ashinjwa imyitwarire inyuranyije n'amahame ngengamyitwarire y'igisirikare cya Kongo FARDC imbere y'urukiko kuwa kabiri. Ntibashaka yavuze ko amashusho yafashwe mu gihe gishize mu buryo bwite muri studio y'Kinshasa kugira ngo we n'umukunzi we basohore save the date imenyesha ubukwe bwabo butegerejwe kuwa gatanu w'iki cyumweru. Ibinyamakuru muri Kongo bivuga ko Ntibashaka yabwiye urukiko rwa gisirikare ko umuntu ufata amashusho muri iyo studio ari babyumvikanyeho watangaje kuri TikTok video yaherekanijwe cyane we n'umugabo we. Uru ni urubanza rurimo kuvugwaho n'abanyekongo benshi. Ubushinjacyaha bwa gisirikare buvuga ko uyu musirikare muto yarenze ku itegeko ryasohotse mu myaka ine ishize ribuza abasirikare kwigaragaza ku mbuga bambaye impuzankano zabo mu buryo butesha agaciro ishema n'ikinyabupfura cy'ingabo. Ajudante Baba asubirwaho n'ibinyamakuru abwira urukiko ati icyaha ni gatozi nyakubahwa perezida w'urukiko ntabwo ariyo yatangaje mu mashusho. Ibinyamakuru muri Kongo byavuze ko kuwa kabiri urukiko rwa gisirikare rwumvise ubuhamya bw'umufotozi wa studio yabafotoye aho yemeye ko ari we yatangaje mu mashusho y'uyu musirikare n'umukunzi we kandi ko batari babyumvikanye. Abunganira uyu musirikare Babi bavuga ko ibyabaye atari icyaha cy'umusirikare ahubwo ari ukwinjira mu buzima bwite bwe. Video nto yatangajwe n'iyo igaragaza umusirikare asomana n'umukunzi we ku munwa by'akanya gato mu gihe barimo gufata amashusho bahagaze. Abanyekongo benshi ku mbuga nkoranyambaga bamaganye ushinjwe umusirikare mu gihe abandi bavuze ko niba yararenze ku mategeko akwiye kubiryozwa. Umwe mu mushyigikiye yanditse ku rubuga rwa X ati biriya byari gushyirwa mu rwego rw'imyitwarire ntabwo bikwiye kuba ikirego mu rukiko noneho gisabirwa igifungo cy'imyaka ingana kuriya. Yongeraho ataba kumureka ngo akore uko bera abandi urugero, ahubwo igihugu arinduye umunsi kirimo kumuhotera nk'umugizi wa nabi. Abantu bamwe bakomeje gusaba abatetsi ba gisirikare ko Ntibashaka arekurwa kuko ubwabo babona nta cyaha yakoze gituma akomeza gufungwa no kuburanishwa. Mu gihe imbuga nkoranyambaga zigenda zirushaho kwinjira mu buzima bwa buri munsi bw'abantu muri icyo gihugu, baribaza n'imbago ziriho ku bakora umwuga w'igisirikare mu kwisanzura kuri izo mbuga nyuma yo kumva impande zibirana n'ubuhamya bw'uwafashe mu mashusho. Ibinyamakuru muri Kongo byavuze ko urukiko rwatangaje ko rubonye umucyo uhagije ko rutangaza umwanzuro warwo kuwa gatatu. Naho ubuyobozi bw'umujyi wa Goma bwashyizeho amasaha ntarengwa yo gufunga no gufungura utubari bigamije gufasha abaturage kunywa inzoga nke zitabangamira ubuzima no kurwanya ibyaha bishingiye ku businzi. Imyanzuro yafatiwe mu kiganiro umuyobozi w'umujyi wa Goma Katembo Ndariye Julie yagiranye n'abafite utubari kuwa kabiri. Ubuyobozi bw'umujyi wa Goma bwavuze ko utubari twemerewe gufungura saa 5 z'amanywa tugafunga saa 6 za nijoro. Meya Katembo yavuze ko usibye mu mujyi rwagati mu nkengero wasanga abaturage kuva mu gitondo babushywa n'utubari bakazinuka banywa inzoga wo kwitabira umurimo. Yagaragaje ko bikurura umutekano muke, amakimbirane mu muryango, ubujura, ubusambanyi n'izindi ngeso mbi. Meya Katembo avuga ko
urimo gukora byo kuganiriza abacuruzi b'inzoga kubariza amasaha yo gucuruza biri mu bukangurambaga bwo gushishikariza abaturage kunywa mu rugero. Yavuze ko abantu badakwiye kubyukira mu tubari aho kubyukira ku murimo, asaba abacuruzi kubahiriza amabwiriza kukuza birengo bazahanwa by'intangarugero. Ubuyobozi bw'umujyi wa Goma bwihanangirije abakoresha mu tubari no muri loge abana b'abakobwa ko byagaragaye ko usibye kubatesha ishuri banabakoresha mu bikorwa by'ubusambanyi. Meya ati hari abantu bagurisha abana bagakoreshwa mu mibonano mpuzabitsina mu gihe ababyeyi baba bazi ko bagiye ku ishuri. Yasabye kandi ba nyir'utubari kwirinda urusaku rurenze urugero no gutanga amakuru ku birebana n'abantu bafite imyitwarire idasanzwe. Ubuyobozi bw'umujyi wa Goma bwatangaje ko nta musirikare cyangwa se umupolisi wambaye imyambaro y'akazi ndetse ufite intwaro wemerewe guhabwa inzoga. Icyakora amasaha yo gufunga utubari si umweru ko bigomba gusaba ko mu bindi bice by'isi hashyizweho amasaha yo gufungura no gufunga utubari. Ibihugu birimo Ubushinwa, Ubufaransa, Irlande, Australia, Leta z'Ubumwe za Amerika, Canada, u Rwanda, Denmark na Kenya n'ibindi bigira amasaha yo gufunga no gufungura utubari. Hanyuma kandi urafise M23 rwanya ubutetsi bwa Kongo Kinshasa riva ko rigiye gukora ibishoboka byose rigagarika ibikorwa bibi biri gukorwa n'uruhande bahanganye arizo ngabo za leta n'abambari bazo nyuma y'uko rukomeje kurenga ubwenge kemejwe ahubwo rugakoresha intwaro zikomeye zihitana inzirakarengane nyinshi. Mu itangazo ryashyizweho umukono n'ubugizi wa M23 mu bya politiki Lawrence Kanyuka ryagiye hanze kuwa kabiri, yavuze ko ubutetsi bwa Kinshasa bukomeje kwenyegeza n'ibikorwa bibi birenga ku gahenge kemejwe ko guhagarika imirwano. Kanyuka avuga ko kuwa kabiri muri Kiragana saa 9 z'igitondo abahuza mugambi b'abanyabyaha barwanira ubutetsi bwa Kinshasa bagabye ibitero bikomeye ku bindiro byacu byose by'ingenzi. Yakomeje avuga ko muri ibyo bitero uruhande bahanganye rwakoresheje intwaro ziremereye na drone z'intambara mu kurasa mu bice bituwemo n'abaturage benshi muri Kibati, Bibwe, Nyabyondo, Bukombo no mu nkengero zaho. Yavuze ko ibitero byahitanye ubuzima bw'inzirakarengane zirimo abana n'abagore, abandi benshi bagakomereka ndetse benshi bava mu byabo ku buryo ibi byose biri kuzamuka ku kigero giteye impungenge. Kanyuka yavuze ko bigaragara ko uruhande bahanganye rwakajije umurego mu kuburizamo no kurenga ku nzira z'amahoro ziriho gukoreshwa. Yatangaje ko badashobora kubyihanganira, ati bitewe n'ubu bugome ndengakamere buhitana ubuzima bwa benshi byatumye Alliance Fleuve Congo yiyemeza gukoresha uburenganzira yemerwa n'amategeko bwo kwirwanaho. Tuzakoresha uburyo bwose bwa ngombwa mu kurinda abaturage b'abasivile no guhagarika ibikorwa by'ubutegetsi bw'inkozi z'ibibi. M23 iratangaza bimwe mu gibiganiro by'iduha hagati yayo na guverinoma ya Kongo Kinshasa bikomeje ndetse impande zombi zikaba zaremeje ko hashyirwaho urwego rushinzwe kugenzura no gukurikirana iyubahirizwa ry'agahenge. Nyamara ariko kandi umutwe wagaragaje ko impamvu Burundi bukomeje gushora imbaraga zabwo zose mu ntambara ya Kongo idafite ihuriro n'amasezerano y'ubufatanye mu by'umutekano buvuga ko bwasenywe leta ya Kinshasa ngo ari ukubera ibirombe by'amabuye y'agaciro bwemerewe. M23 mu nyandiko y'urugo ku rubuga rwa X yagaragaje ko Burundi bwa Evariste Ndayishimiye maze igihe bwarahindutse umucanshuro w'intambara mu karere winjiye mu ntambara itari ku nyungu z'amafaranga n'iza politiki zishima impamvu yiswe iyo kurwanya imitwe yitwaje intwaro. Ivuga ko nubwo igitego iva kurwanya imitwe ritabara urwanya ubutegetsi bwayo mpamvu ari urwitwazo. Iryo huriro ryavuze ko rifite amakuru yemeza ko habaye amasezerano y'ibanga hagati ya Kinshasa na Gitega abo ubutegetsi bwa Ndayishimiye bwemeye kuriza ingabo zabwo gufasha FARDC n'imitwe yitwaje intwaro yo muri Kongo Kinshasa mu buryo bwo guhabwa uburenganzira bwo kubona amabuye y'agaciro yo muri Kivu y'Amajyepfo arimo koruta zabona Agaseke rikomeza rivuga ko byakozwe na Kinshasa ari ukugurisha ubusugire bw'igihugu kubwo inyungu zigira Burundi umucanshuro w'intambara, icyemezo kibi cyane ku mutekano w'imbere muri bwo ndetse n'isura y'akarere. Kuri amakuru avuga ko Burundi bufite ingabo zirenga mu 10 mu ntara Kivu y'Amajyepfo aho zifite ibirindiro birenga 70 muri za teritwari za Fizi, Mwenga na Uvira. Izi ngabo kandi zino zigiye zishinzwe kwibasira cyane abanyekongo ubwoko bw'abanyamurenge ndetse abaharanira uburenganzira bw'abaturage bamaze bagaragaza ko Gitega iri gutegura kubakorera jenoside ifatanije n'imitwe yitwaje intwaro y'FDLR. Uyu mutwe wa M23 kandi ngo urateganya kohereza abasirikare bacyahungutse mu mezi make akize ku rugamba mu rwego rwo kwagura ibice byose ugenzura. Mu mezi abiri ishize nibwo uyu mutwe wungutse abasirikare bacyabarirwa mu 2017 bashoje imyitozo mu kigo cya gisirikare cya Rumangabo ndetse n'icya Canzu. Umugaba mukuru w'ingabo za M23 Jean Major Sultan Makenga mu butumwa yabaye ubwo basozaga amahugurwa barimo yabamenyesheje ko akazi kabategereje ari gutanga umusanzu mu rugamba rwo kubohora igihugu ndetse no kwirukana ubutegetsi bubi bwa Tshisekedi. Mu gihe duha muri Qatar yakomeje kubera ibiganiro bihuza leta ya Kongo na M23, ingabo za leta zikomeje kurasa ibindiro by'uriya mutwe zikoresheje drone z'intambara zo mu bwoko bwa CH4 ndetse n'indege zo mu bwoko bwa Sukhoi 25. Ibitero byo mu kirere bya FARDC kuri M23 byafatiwe intera kuva ku itariki 14 z'ukwezi kwa 10 nyuma y'amasaha make impande zombi zisinya amasezerano yo gushyiraho urwego rwo gukurikirana ibarizwa ry'agahenge kumvikanywe. Ikinyamakuru Africa Intelligence cyavuze ko Kinshasa yahisemo gukaza ibitero byo mu kirere ku bindiro bya ziriya nyeshyamba za Jean Sultan Makenga mu rwego rwo kuzibuza kwinjira mu zindi ntara zituranye na Kivu zombi nka Tanganyika, Maniema na Chopo. Iki kinyamakuru cyavuze ko ubuyobozi bukuru bw'ingabo za leta ya Kongo buteganya gukomeza ibyo bitero mu gihe ku rundi ruhande nyeshyamba nazo ngo zidasinzira bijyanye no kuba zikomeje kongera ingabo mu bice bitandukanye. Amakuru avuga ko kuri gahunda M23 ifite harimo kwigarura byihuse imijyi ya Pinga na Walikale ndetse n'umujyi wa Uvira wa kabiri munini muri Kivu y'Amajyepfo. Africa Intelligence kandi yavuze ko hejuru ya gahunda yo gufata Walikale na Pinga M23 iteganya kohereza abasirikare babashya ku nkombe z'ikiyaga cya Tanganyika kugeza mu majyepfo ya Uvira. Amakuru avuga ko M23 iri gutekereza gukoresha amayeri ya gisirikare mu rwego rwo gusinyira Kinshasa kwica agahenge bagiranye hanyuma bituma intumwa zayo ziridoha zibona impaka zijyana ku meza y'ibiganiro. M23
M23 kuri bihagarariye umuganiro w'Imuri abandi Benjamin Mbonimpa na Colonel Dieudonné Padiri wahoze ari umuyobozi wa brigade ya gatatu y'ingabo za leta ya Kongo ishinzwe kurwanisha imbunda ziremereye muri iki gihe akaba ari umujyanama Colonel Nanga. Agaseke k'amakuru mu karere ngafunikire muri Uganda abanyamakuru bakoze ba muri no barandika Manaswa depite mu nteko ishinga amategeko ya Uganda batabarije itangazamakuru na demokarasi mu gihugu vuba ko biraharindumuka nyuma yo ko abanyamakuru b'ibigo by'itangazamakuru NMG bakumiriwe kwitabira imirimo y'inteko ishinga amategeko. NMG ni ikigo cy'ishoramari mu itangazamakuru gikomeye muri kano karere ka Afurika y'Iburasirazuba gifite ibinyamakuru byinshi byandika amaradiyo n'amateleviziyo ndetse n'ibyandikwa kuri internet muri kano karere kose. Kwa kabiri mu nteko rusange y'inteko ishinga amategeko mu depite yavuze ko bibaje kuba ikigo nka NMG abanyamakuru bacyo bakora NTV barabujijwe kwinjira mu nteko ishinga amategeko ndetse bamwe bagaterwa ko bashobora gutabwa muri yombi. Depite Muhanga Kivumbi wo mu ishyaka NUP yabwiye perezida w'inteko ishinga amategeko ko bibaje kuba abadepite bamwe bashobora gutuma ibinyamakuru bicecekeshwa mu gihugu kuko byatangaje inkuru batishimiye kandi zabayeho koko nubwo umudepite atashatse kujya muri byinshi byaba byaratumye abanyamakuru ba NMG Group babuzwe kongera gutara inkuru mu nteko ishinga amategeko ya Uganda kandi ari ya rubanda. Ikinyamakuru Daily Monitor kiri muri iki kigo n'ubundi giherutse gushishimura inkuru ivuga uburyo perezida w'inteko ishinga amategeko ya Uganda n'ikigera cye Thomas Tayebwa itorwa ryabo ryakumiriye bagomba guhangana nabo bagatorwa ari bonyine. Ibi ngo bishobora kuba byarababaje inteko ishinga amategeko igakumira ibinyamakuru kuzongera kubasunutsa ubuzuru. Vice perezida w'inteko ishinga amategeko ya Uganda Thomas Tayebwa yavuze ko iki kibazo aza kugikurikirana akamenya impamvu abanyamakuru babujijwe kwinjira mu nteko. Umuvugizi w'inteko ishinga amategeko ya Uganda Chris Obore nawe wazari umunyamakuru muri NMG yabwiye Daily Monitor ko atari mu nteko bw'abanyamakuru babuzwa kwinjira ariko hamya ko byaba byaratewe n'abashinzwe umutekano atari amabwiriza yavuye mu nteko ishinga amategeko. Depite Ibrahim Semujungana wazari umunyamakuru wa Daily Monitor yavuze ko ibinyamakuru byakumiriwe gutara inkuru zirimo perezida Museveni kuko avuze ko ari ikinyamakuru kimurwanya. Yavuze ko atazi niba ari wo murongo wo guheza ibinyamakuru byose bidasingiza ubutegetsi. Uwo mudepite yavuze ko kuba ikinyamakuru cyarabujijwe gukurikirana inkuru za perezida hakaba hakurikiyeho kubuzwa gutara inkuru zirimo n'inteko ishinga amategeko igikurikiraho kuzagifunga burundu. Asaba ko minisitiri w'itangazamakuru azasobanurira abanya-Uganda ikibazo cyangwa se icyaha NMG Group yaba yarakoze ku buryo ahabwa akato mu gihugu. Visi perezida w'inteko ishinga amategeko yavuze ko minisitiri muri perezidansi ya Uganda niba ngombwa azasobanura ariko hamya ko mu bihe by'amatora abakandida bashobora kwanga ko ikinyamakuru runaka kitabataraho inkuru ari n'ibitewe n'inkuru gikunda kubandikaho. Ikinyamakuru Daily Monitor kirebwa neza n'ubutegetsi bwa perezida Museveni kuko gikunze kwandika inkuru zinenga ibikorwa bye biba bitaragenze neza. Muri Afurika minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu muri Cameroon Paul Atanga Inji yavuze ko umukuru warwanya ubutegetsi Isa Chiroma Bakari azaburanishwa ku birego by'uko yashishikarije Rwanda gukora imyigaragambyo iri mu rugomo nyuma y'amatora. Abigaragambye nibura bane biciye mu kozanyo hagati y'abashinzwe umutekano washyigikiye abatari n'ubutegetsi nyuma y'amatora muri Cameroon ku itariki 12 ku kwezi kwa 10. Perezida Paul Biya w'imyaka 92 yatsindiye manda ya 8 yikurikiranya. Chiroma Bakari ashimangira ko yatsinze amatora. Ishyaka riri ku butegetsi rya Biya ryitwa RDPC ryo rikabihakana. Ubwo hashya bigaragambye kuri mu rugomo kwakozwe na polisi n'abashinzwe umutekano kwahangayikishije amahanga. Umuryango w'abibumbye, umuryango w'ubumwe bwa Afurika n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi basabye ko habaho kwifata. Kwa kabiri minisitiri Nji yashinje Chiroma Bakari gutegura icyo yise imyigaragambyo yinjije n'amategeko yatumye abantu bapfa ndetse amunenga kuba yaratangaje ko yatsinze amatora. Yongeye ko abafatanyacyaha ba Chiroma Bakari bacuze umugambi wo kwigomeka nabo ngo bazaburanishwa. Paul Biya wageze ku butegetsi mu mwaka wa 1942 ndetse Bakari we perezida wa mbere ushaje kurusha abandi ku isi yatsinze amatora yo ku itariki 12 n'amajwi 54%, naho Chiroma Bakari wabona amajwi 35%. Nk'uko akanama ka Cameroon ko kurindira imezo ry'itegeko nshinga kabitangaje. Chiroma Bakari ntacyo yari yasubiza ku cyemezo cya leta cyo kumuburanisha ariko mirabwiye BBC ko atazemera amajwi y'amibano ndetse ko ntabwo bafite bwo gutabwa muri yombi. Ku munsi watangajwe ibyavuye mu matora yavuze ko abagabo bitwaje imbunda barashe kubigaragambya bari bateraniye hafi y'urugo rwe Igarua mu majyaruguru ya Cameroon bakomeretsa abasivili nibura babiri baviramo gupfa. Kwa kabiri minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yahishuye ko hazakorwa iperereza ku rugomo rwabaye imbere na nyuma y'itangazwa ry'ibyavuye mu matora. Nta mubare nyabatanze w'abigaragambye biciye mu kozanyaho ko bashinzwe umutekano. Ati muri ibi bitero bamwe bagizi ba nabi barahapfiriye. Nji yongeyeho ko bashinzwe umutekano benshi nabo bahakomerekeye cyane. Nubwo Nji yashimangiye ko ibintu mu gihugu biri ku murongo, hari ibice mu gihugu bikirimo abigaragambye cyane cyane mu mujyi wa Douala, umujyepfo cy'Iburengerazuba no mu mujyi wa Garua. Muri iyo mijyi kuwa kabiri kandi abigaragambye bashyize za bariyeri mu mihanda ndetse batwika amapine mu mihanda. Abasesenguzi barebe ko urugomo rwa nyuma y'amatora rushobora gushora iki gihugu mu makuba ya politiki. Mu gusoza bambwire ko umukobwa wa Brigitte Macron yabwiye urukiko rw'Ipari ko itotezwa rishingiye ku gitsina bikorerwa nyina ku mbuga za interinete byagize ingaruka ku buzima bwe no ku mibereho ye. Tifene Uziel imyaka 44 ni umukobwa w'umugore wa perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron ariko Brigitte yamubyaye ku wundi mugabo atarashakana na Macron. Ibi yavuze ku munsi wa kabiri niwo wa nyuma y'urubanza urubanishwamo abantu 10 bashinzwe gukwirakwiza ibiwe bivuga ko Brigitte Macron yihinduje igitsina yavutse ari umugabo. Madame Macron imyaka 72 amaze igihe avuga bivuga ko ari umugabo wihinduje igitsina. Ku wa kabiri Tifene Uziel yabwiye urukiko ati niby'agaciro ku bana uyu munsi kugira ngo ngaragaze uburyo ibyo bihuha byangije ubuzima bw'umubyeyi wanjye. Nashaka kugaragaza ko ubuzima bwe bwahindutse kuvuga watangira kuvuga ayo magambo. Yavuze ko abonye impinduka no kurushaho kwangira
kwangirika k'ubuzima bwa nyina kuva yatangira kuvuga ibijyanye n'igitsina cye n'imibonano mpuzabitsina. Yongeyeho ko nyina yagiye agira ikibazo cyo gutekereza ku buryo yambara cyangwa se yitwara kuko azi ko amashusho ye ashobora gukoreshwa mu gukomeza gukwirakwiza ayo makuru y'ibinyoma. Oziyeri yavuze ko nubwo nyina yize kubana nabyo byanagize ingaruka ku buzukuru be bagiye batuka ku mashuri bigaho. Yavuze ko nta munsi ushira hatabayeho ukuntu ibyo bihuha bigezwa kuri nyina. Ubushinjacyaha bwasabye ko baregwa guhanishwa igifungo kisubitse cy'amezi ari hagati ya 3 na 12 ndetse n'amande agera ku 8,000 by'amayero. Abaregwa bafite imyaka iri hagati ya 41 na 65 barimo umuyobozi watowe ufite inzu y'imyidagaduro n'umwarimu. Umwe muri bo umugabo witwa Aurelien Polisson Atra ashinjwa ko yarabwiye abamukurikira ku nkoranyambaga barenga 200 ko Brigitte Makuru ari umugabo wihindije igitsina ndetse ko itandukaniro ry'imyaka 24 hagati ye n'umugabo we ari ubusambanyi bukomeye. Umugabo abwira urukiko ko ari umwanditsi w'inkuru z'amashyengo no gutera ubuse wifuza gutanga ibitekerezo bitandukanye n'iby'itangazamakuru risanzwe. Abandi barimo Natasha Ray wiyita umunyamakuru wigenga na Amandine Roy umupfumu wo kuri interinete bari bakatiwe umwaka ushize bazira guharabika madamu Makuru bavuga ko atigeze abaho ndetse ko musaza wihinduje igitsina akitwa izina rye. Nyuma urukiko rw'ubujurire rwaje kubagira abere. Abaregwa kandi bavuze ko bagaragaje ibitekerezo byabo ndetse umwe yanasabye ko Manuel na Brigitte Makuru bashyira ahagaragara amafoto y'igihe Brigitte yari atwite kugira ngo berekane ko ari umugore w'ukuri. Umuryango wa Makuru watangaje ko uzatanga ibimenyetso muri urwo rubanza. Ururegwa umunyamakuru Cadence Owen ukomeje gukwirakwiza ayo makuru y'ibihuha ruri kubera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Owens yakunze kugaragaza ibitekerezo by'uko Brigitte Makuru ari umugabo ndetse muri urwo mwaka ushize yavuze ko yiteguye gushyira ubuzima bwe bwose kugira ngo ashimangire mu magambo. Tom Clare wunganiza amategeko w'umuryango wa Makuru muri urwo rubanza muri uyu mwaka bwe bivuze ko bazatanga ibimenyetso bifatika birimo amafoto n'ibimenyetso bya gihanga mu rukiko rwo muri Amerika bigaragaza ko Brigitte Makuru ari umugore. Clare yavuze ati birabaje cyane kuba umuntu agomba kugeraho yerekana ibimenyetso nk'ibyo kugira ngo hakane ibinyoma nk'ibi. Brigitte Makuru we n'umugabo we ubu ngubu ubwo ari mwarimu mu ishuri ryisumbuye yigagaho bombi bashyingiwe 2007. Emmanuel Makuru afite imyaka 29, Brigitte yari afite imyaka 50 n'icyo gihe.